Lamsogo Swrangchati Haba Nokni bwkhaktwi sarini jorani chini o Homsang rally program o chwng phai sokpaijak Astamur ground o. Oro norok jotono saimano, chini Tripura haste ya Manipur haste ni je patimungno je kwrwngwino o patimungno nasigwi kwbangma reaction norok nugwi mankhwna, emonki PM Narendra Modi porjonto khuk khengnani baddo wngkha je a selengma singcha patimungno twiwi. Hingkhe aboni yagulo to norok kwbangmano nukkhana sabo sabo, kwbangma borokno o patimungno twiwi selengmung sejamung phunukha. Abohai khlaino chini Tripura hasteo bo sejamung selengmung phunukbai tongo. Aboni bisingo belai khaino kha yokmani kok hwnkha khe, Kuki hinwi je sinijakmani borok hwnkha khe chini Tiprasano, Tiprasani mwkhangno chini Tiprasano tribal hinwi hwno buikhai. Abono twiwi chini Tripura hasteo joto Tiprasa tribal hwnmano hwnjak joto Tiprasa tongmani belai kheno kha yokjak, kha yoklaijak. Abono twiwi kwbangma reaction nukkhana norok, je sejamani, kaplaimani, khorang tisalaimani khe. Abohai khlaino tini bo Astabal ground o abohai khe khorang tisana bagwi nokhorlaijak. Madam, kisa kisa bai kok ma sanai. Norok tini je o Manipurni patimung twiwi no hinwi saimankha norokni borok nugwi. Tei tabuk norokni je khorang tisamungo tamo message amo? Chini Manipurni a ghotona hwnkhe May 4 tarikni ghotona, haiphano borokni viral wngmani hwnkhe 19 July. Hwnkhe oro chwng nugwi mankha je sara prithibi o no obono twi belai kheno burning issue. Tamni bagwi burning issue wngkha hwnkhe bwrwi rokno twi aswk khe je obehela khlaijakha, bishes khlai chini Bharat borshoni kaisa state Manipur o. Aro jaga o duita community ni bisingo borokni bodrepor land rights, bodrepor borokni ST general hwnwi borok kaisa walai laimani bisingtwi khlaiwi borokni belai kheno 129 borok rok, tamo hwnai borok thwikha, tei hwnkha kheno 292 houses burn down, nok rok khamkha, hwnkhe churches rok hwnkha kheno more than 1000 churches khamani. Obo hai khlai borokno aro chwng kirima singsa nukha, hai phano kwbangma thwilaimani bising phano jotoni se phano belai kheno lachima singsa, kirima singsa, belai kheno condemn khlaijaknai kok hwnkha kheno bwrwi rokno lama botok chwla rok sagori kwrwi khlaiwi borokni private part rok rompre sopre khlaiwi borokni private part rok rogwi borok gang rape khlaiwi kha lama botok himrogwi main road o borokno himrogwi aborok belai kheno mane chwngni mokol bai nainani moto abo mane ekdom soichoknani moto wngya. Oro chwng sanani muchungo ani personal babe ang sanani muchungma hwnkhe more than 70 years chini ha-o Tiprasa rok bahaino tai se phuru nirokni kok thumnai rokni bisingo ano swngkha, kaisa kokno sakha je Tripura ha-o more than 70 years chini aro khe daily se Manipur wngwi tongo hai se. Daily Manipur wngwi tongo. Aboni bagwi chini nirok nugwi mankha na chwng ri kosom chumo. Manipurni chini bukhukrokni ganda o borokni ganda bachamani borokni dukhono chwng salaimani bisingo chwng oroni jora rwnani muchungo. Belai kheno chini ha-o rape khlaijagwi, gang rape khlaijagwi khasi bwtharjago. Borokno bo muito khlaiwi tini chwng homsang bo chwng soknai tei kisa ni pore nirok nugwi manano chwng lama botok hinai orno Agartala sohoro himnai. Aboni bagwi chwng ri kosom chumani aboni reason hwnkhe not only Manipur but our people Tiprasa women in Tripura, how they are died, how they were murdered in Tripura. Aborokno twi no chwng tini rally khlaina nai tongo.